Кыайыы үтүөкэн күнүнэн күндү бар дьоммут! Эфирга Чурапчы улууһун Айылгы норуот айымньытын киинэ. Аҕа дойду Улуу сэриитэ түмүктэммитэ 76 сылын көрсө Чурапчы улууһугар куйаар ситиминэн Кыайыы Кыайыы күнэ фестиваль муус устар икки күнүттэн биллэриллэн, ыам ыйын сэттэ күнүгэр түмүктэммитэ. Фестиваль түөрт конкурстан турар. Ол курдук Чурапчы улууһун олохтоох ааптардарын уонна фронтовик суруйааччылар айымньыларын уус-ураннык ааҕыы, сэрии көстүүтэ диэн биллэр-көстөр хартыыналары хаартыскаҕа түһэн хатылааһын, Умнума уонна ылла сэрии ырыаларын күрэҕэ уонна быйыл иккис сылын куйаар ситиминэн ыытыллар Мин кыайыыны уруһуйдуубун диэн уруһуй күрэҕэ бары анал хэштегинэн ыйынньыктанан Айылгы аккаунун бэлиэтээн, кыттааччылар бэйэлэрин Инстаграм сирэйдэригэр ыытылыннылар. Нэһилиэктэргэ норуот айымньытын дьиэлэрин икки ардыларыгар сыл устата ыытыллар комплекснай күрэхтэһиигэ бу фестивальга кыттыы Айылгы оройуоннааҕы норуот айымньытын дьиэтэ олохтуур граныгар киирсэргэ кыах биэрэр тэрээһин буолар. Фестиваль кыттыылаахтарын дьүүллүүр сүбэ саастарынан биэс категорияҕа арааран сыаналаата, кыайыылаахтар анал дипломнарынан наҕараадаланыахтара. Дипломнары үлэ бириэмэтигэр, үлэ күнүгэр кэлэн айылгы норуот айымньытын дьиэтиттэн ыларгыт, ылыаххыт диэн эһиэхэ биллэрэбит. Онтон сертификаттар электроннай варианынан почталаргытыгар тиийиэхтэрэ. Күндү быһа биэриини көрөөччүлэр, фестиваль кыайыылаахтарын биллэрэр айхаллаах чааспытын саҕалыаҕыҥ. Мин кыайыыны уруһуйдуубун уруһуй күрэҕин кыайыылаахтарын үлэлэрин болҕойон көрөргүтүгэр ыҥырабын. Сэри буолбатын, хантах туубатын, сирэм күөх сиргэ өрү чэлгийэ, үүнэ чэччэрии, туттук күн сирэ, сопполун сэрии, сопполун өлүү, туругур эйэ, эйэ-эйэ, эйэ-эйэ. Бары сир устун, бары дьон түмсүн, эйэ дьол иһин. Кэккэбит ханын, кэккэбит үксүүр, туруохтун биһи. Сопполун сэрии, сопполун өлүү, туругур эйэ, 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 эйэ. Өрүкүнэ тур, өрөгөйдү тур, эйэ дьыалата, дьолу көмүскүүр, бары соччоммут, бука барыта. Сопполун сэрии, сопполун өрүү, туругур эйэ, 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 эйэ. Дьэ, ити, ити курдук мин кыайыыны уруһуйдуубун күөн күрэҕи кыайыылаахтарын үлэлэриттэн таҥыллыбыт ролигы көрөн аһардыбыт. Онтон дьэ билигин кыайыылаахтар ааттарын эһиэхэ билиһиннэрэрбин көҥүллээҥ. Оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго үһүс миэстэни ылар Коркина Иоханна алта саастаах Түөйэттэн. Иккис миэстэҕэ тигистэ Хоптоҕо уһуйаанын иитиллээччитэ Данилова Юлианна түөрт саастаах кырачаан кыттааччыбыт. Уонна дьэ бастакы бочуоттаах миэстэҕэ тиксэр Кэскил уһуйаан Чурапчы нэһилиэгиттэн Лебедкин Артем биэс саастаах. Бастакыттан бэһис кылааска дылы үөрэнээччилэр бөлөхтөрүгэр үһүс миэстэни ылар Беляева Милена иккис кылаас, эмиэ Түөйэ оҕо саадыттан. Үһүс миэстэҕэ тиксэр Оконешников Алеша, үһүс кылаас Мугудай орто оскуолата Кыайыы күнэ диэн уруһуйунан бу түһүмэххэ икки үһүс миэстэ баар буолла. Уоннаттан иккис миэстэҕэ тиксэр Новгородова Даяна төрдүс кылаас Болтоҥоттон. Онтон дьэ бу түһүмэх кыайыылааҕынан ааттанар Кыайыынан эргиллэр күүтүөхпүт диэн үлэтинэн Саввина Күннэй төрдүс кылаас. Эҕэрдэлээн биһиэҕин биһиги эдэр уруһуйдьуттарбытын. Онтон алтыс, алта, алтыс уонна алтыстан уон биирис кылааска диэри кыттааччыларбыт бөлөхтөрүгэр бириистээх миэстэлэр маннык буоллулар. Пермякова Валя онус кылаас үөрэнээччитэ Кытаанах оскуолатыттан Ура! Победа диэн үлэтинэн үһүс миэстэҕэ тигистэ. Турантаева Мира ахсыс кылаас үөрэнээччитэ эмиэ кытаанахтан Победа диэн үлэтинэн иккис миэстэ буолары ситистэ. Уонна бастакы миэстэбитигэр эмиэ икки кыттааччы киирдэ. Ол курдук Скрябина Айсена ахсыс кылаас кытаанахтан Весна, Май, Победа диэн ааттаах үлэтинэн. Уонна Посельская Юля онус кылаас үөрэнээччитэ Сылаҥтан эмиэ бастакы миэстэ буолла. Уруһуйдьут талааннаах оҕолорбутун итиитик-истиҥник бу күрэххэ кыайбыккытынан эҕэрдэлиибит. Ыччаттар ортолоругар хомойуох иһин заявка да киирбэтэ, онон үлэ суох. Онтон дьэ улахан дьоннор 35 саастарыттан үөһэ саастаахтарга Кыттааччыларбыт биһиги үөрүөхпүт иннитигэр бааллар, онон дьэ кинилэр ааттарын билиэҕиҥ. Ол курдук үһүс миэстэҕэ тиксэр Сталинградская битва артиллерист Протодьяконов диэн үлэтинэн Чыаппара нэһилиэгиттэн Слепцова Мария Елисеевна эҕэрдэлээн кэбиһиэҕин. Иккис миэстэҕэ Были и мы диэн үлэлээх Хадаартан Филиппова Ирина Николаевна. Бу уруһуйдьуттар Көмүс киистэ диэн түмсүүлэрин чилиэнэ эбит. Салгыы дьэ бастакы миэстэҕэ биһиги улахан дьоннорбутугар ким кыайыыны ситиспитин билэр түгэммит тосхойдо. Онон дьэ бастакы миэстэҕэ Встреча ветеранов Великой Отечественной войны с пионерами диэн үлэтинэн Хадар нэһилиэгиттэн Зинаида Николаевна Теренкова тигистэ. Уонна бастакы миэстэни эмиэ ылла Парад Победы Маршал Жуков диэн үлэтинэн эмиэ Хадар нэһилиэгиттэн эмиэ бу көмүс киистэ түмсүү чилиэнэ Собакина Надежда Ивановна. Онон дьэ уруһуйдьут куттаах Хадар дьонун сэргэтин бу үтүөкэн кыайыгытынан эһиги биир дойдулаахтаргыт кыайыыларынан итиитик истиҥник эҕэрдэлээн кэбиһиэҕиҥ. Салгыы баран иһэбит. Ол курдук история быыһын сэгэтэн көрдөххө, мин кыайыыны уруһуйдуубун күрэх былырыын хамсык хааччаҕа саҕаланыытыгар Афанасий Петрович Мунхалов аатынан картиннай галерея куйаар ситиминэн бастакы күрэҕин быһыытынан сүрэхтэммитэ. Сэттэ уонтан тахса кыттааччылаах. Москва художнига Семен Луканси, Саха сирин художниктарын сойууһун салайааччыта Василий Амыдаев уонна архитектор уруһуйдьут Кыыдаана Игнатьева састааптаах күүстээх дьүүллүүр сүбэлээх ыытыллыбыта. Чурапчы улууһун олохтоох ааптардарын уонна фронтовик суруйааччылар айымньыларын уус-ураннык ааҕыы айылгы оройуоннааҕы норуот айымньытын специалиһа Олесь Максимов түөрт сыллааҕыта тэрийбит Кыайыы, Кыайыы күнэ диэн сэрии туһунан хоһооннору ааҕыыга авторскай бырайыагыттан саҕаланан кыттааччыта элбээн, бүтүн фестиваль буола кэҥээн быйыл иккис сылын ыытыллар. Кыайыы өрөгөйдөөх күнэ ырыата тойуга суох сатаммат диэн сыалтан фестиваль биир сүрүн хайысхатынан ырыа күрэҕэ буолла. Онон дьэ ырыабыт күрэх ырыабыт уонна хоһооммут күрэҕин кыттыылаахтарын уонна кыайыылаахтарын эһиэхэ дьэ билиһиннэрэрбитин саҕалыыбыт. Ол курдук «Помни и пой» диэн нууччалыы хэштегынан ыытыллыбыт уһуйаан саастаах оҕолор икки ардыларыгар вокальнай конкурс кыайыылаахтарын биллэрэбин. Иккис миэстэни биирдиилээн толорооччуларга Новгородов Никита Алла алта саастаах Түөйэттэн эҕэрдэлээн кэбиһиэҕиҥ. Бастакы миэстэҕэ тигистэ Григорьева Маша сэттэ саастаах Болтоҥоттон. Онтон ансаамбылынан толорууга Туллукчаан уһуйаан ансаамбыла бүтүн 21 оҕо кыттан иккис миэстэ тигистилэр. Уонна бастакы миэстэни ылла ансаамбылларга квартет Кузьмин Егор, Лукин Айтал, Дохунаева Алина, Федорова Олеся. Кинилэр «Первым делом самолеты» диэн «Небесный тихоход» киинэттэн ырыаны толороннор дьэ бу бириистээх миэстэҕэ тигистилэр. Онон бу оҕолор толорууларын көрүөҕүн, истиэҕиҥ, сэргиэҕиҥ. Дьэ, итигирдик кырачаан кыттааччыларбыт олус диэн сэргэхтик ыллаан аастылар. Салгыы Кыайыы Кыайыы күнэ уһуйаан саастаах оҕолор икки ардыларыгар уус-уран ааҕыы конкурсун кыайыылаахтарын биллэрэбит. Ол курдук, бөлөҕүнэн толорууга Күлүмчээнэ группа 5-6 саастаахтар Туллукчаан уһуйаантан иккис миэстэни ылары ситистилэр. Бастакы миэстэҕэ тигистилэр Дьулурхан бөлөх. Бу Туллукчаан уһуйаантан эмиэ кыттаннар бастакы миэстэҕэ тигистилэр. Онтон дьэ биирдиилээн толорооччуга кыттааччыбыт олус элбэх. Ол курдук үс үһүс миэстэ, үс иккис миэстэ уонна үс бастакы миэстэ олохтонно. Ол курдук дьэ кимнээх буолалларын этэр буоллаххына маннык Улыбка уһуйаантан кыттыбыт Обоюков Алеша алта саастаах кыттааччыбыт Героям Победа спасибо диэн хоһоонунан үһүс миэстэ буолла. Максимов Саян эмиэ алта саастаах Дьуон Дьаҥылы хаһан сэрии бүттэҕинэ хоһоонунан кыттан Болтоҕо нэһилиэгиттэн үһүс миэстэ буолар ситистэ уонна Григорьев Богдан эмиэ алта саастаах эмиэ Героям Победы спасибо хоһоонунан Чурапчы Кэскил уһуйааныттан эмиэ үһүс миэстэ буолла. Онтон иккис миэстэни ыллылар Охлопков Арылхан алта саастаах кырдьаҕас саллаакка. Диэн хоһоонунан кыттан, бу Чурапчыттан, Кэскил уһуйаантан иккис миэстэ буолла. Салгыы иккис миэстэни ылла Ермолаев Арылхан, сэттэ саастаах Кэскил уһуйаан иитиллээччитэ. Уонна эмиэ иккис миэстэни кинилэр кытта тэҥҥэ ылла Андреева Элина биэс саастаах Уйбаан Нуолур пааматынньык диэн хоһоонун ааҕан Кэскил уһуйаан иитиллээччитэ ылла. Салгыы бастакы миэстэлэрбитигэр дьэ киирдэххэ маннык буолла. Данилова Юлиана түөрт саастаах Хоптоҕо нэһилиэгин Ыллык оҕо уһуйаанын иитиллээччитэ. Давыдов Денис Дьуон Дьаҥылы туос тууйас хоһоонун ааҕан Мичил бу Хадаар уһуйаана кыттан эмиэ бастакы миэстэни ылар ситистэ уонна Яковлева Алия алта саастаах Ийэм лэппээскитэ хоһоонунан Хатылыттан Ньургуһун уһуйаантан. Дьэ билигин биһиги кыайыылаахпыт Давыдов Денис хоһоон ааҕарын болҕойон истиэҕиҥ. Таҥалай тигиилээх туос тууйас, Ленаны таҥнары устан сыый, таптаабыт дойдуттан туруу ас, эн искэр буранна урастыы, сүүрүккэ сүктэрэллэллээрэн, сүүһүнэн көстөр чиэрэсти, биир да чаас тохтоон элээрэн, мин билэр биэрикпэр устан тиий. Устан тиий уонна эт, эн иччиҥ фроҥҥа барбытын, лэппиэскэ арыы да балык эт, эн искин киэптээбэт буолбутум. Аны күн тахсыыта отуурдаах, эн иччиҥ хочоҕо киирбэтин, атырдьах кыраабыл тутуурдаах, ол ахсын эйигин сүкпэт. Бырастыы, тостуйас бырастыы, мин бигэ дьикпин умнумаар, дойдубар бастаан устан тиий, өлбөх диэн кэһиитэ уурдарар. Таҥалай Кырачаан хоһоон ааҕааччыбытыгар өссө төгүл эҕэрдэни тиэрдэбит. Салгыы «Помни пой» оскуола алын сүһүөҕүн оҕолорун икки ардыларыгар вокальнай күрэх кыайыылаахтарын биллэрэбит. Ол курдук, биирдиилээн толорооччуларга үһүс миэстэни ылар Владимирова Валерия Кытаанахтан. Иккис миэстэҕэ тиксэр Беляева Милена, Түөйэ иккис кылааһын үөрэнээччитэ. Уонна бастакы миэстэни ылла Саввинова Кира, төрдүс кылаас, Чакыр оскуолатыттан. Ансамблларга киирдэххэ бугурдук. Хадаартан Дуораан ансамбл иккис миэстэ буолла. Уонна бастакы миэстэни ылла Тэтимчээнэ ансамбл Болтоҥоттон. Оҕолору эҕэрдэлиибит. Уонна дьэ билигин Тэтимчээнэ ансаамбыл толоруутугар Катюша ырыаны истиэҕиҥ. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила Күндү доҕоттор, салгыы биирдиилээн толорооччуларга бастакы миэстэни ылбыт Саввинова Кираны көрүөҕүҥ, истиэҕиҥ, сэргиэҕиҥ. Күндү доҕоттор, биһиги талааннаах оҕолорбутун эҕэрдэлиибит. Салгыы баран иһэбит, ол курдук Кыайыы, Кыайыы күнэ оскуола алын сүһүөҕүн оҕолорун икки ардыларыгар уус-уран ааҕыы конкурсун кыайыылаахтарын биллэрэбит. Үһүс миэстэни ыллылар Хоптоҕо нэһилиэгиттэн Баянаева Саяна. Үһүс миэстэҕэ тигистэ Арианна Спиридонова Болтоҕо нэһилиэгиттэн. Иккис миэстэни ылары ситистэ Яковлева Дарина Муса Джалил Чулочки диэн хоһоонунан Хатылыттан. Бастакы миэстэни ылар Харитонова Марина аҕыс саастаах Чурапчы иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын үөрэнээччитэ. Уонна бастакы миэстэҕэ эмиэ тигистэ Максимов Ариан Болтоҕо нэһилиэгиттэн. Күндү доҕоттор, билигин Ариан Максимов толоруутугар хоһоону истиэҕиҥ. Хааным баран ханна баарбын, дөйөн умна умнабын, госпитальга мин сытарбын, өйдөөн үөһэ тыынабын. Хаарыан тимир кэккэбиттэн хаалбыт аанай абабыан, аны биирдэ кынат үүнэн, Булуоҕум дуо полкабын? Кыраадыстыы дуу, угуттуу, сиэстэрэм тугу саныыгын? Оһуор анньа дуу, утуктуу, миигин тоҕо маныыгын? Аһынаҕын дуо эдэрбин, хайыахпыный саллааппын? Төһө да кэбилэттэрбин, өссө да мин тыыннаахпын. Хорсун санаа, эр хаан, тулуур, быраҕыа суоҕа миигин. Өссө түөспэр уотум оонньуур, бүүс-бүтүн ээ сүрэҕим. Хаарыан дойдубун хаалларан, хайдах өлүөх тустаахпыный? Кыргыһан кыайан баран, суох, мин өлүө суохтаахпын. Тоҕо укуол утах биэрэ, миигин эрэ кэтиигин? Сиэстэрэм, кырдьыккын эт эрэ, үтүөрдүөххүн дуо миигин? Куруук күлэр, күүрэр, хорсун, олохпор хат төннүөхпүн. Баастарбын оһоро охсуҥ, баҕарбаппын өлүөхпүн. Дьэ, олус диэн киһи сүрэҕин быарын ортотунан киирэр ааҕыыны иһиттибит. Арианна өссө төгүл эҕэрдэ. Салгыы «Помни и пой» оскуола саастаах оҕолор икки ардыларыгар вокальнай күрэх кыайыылаахтарын этэбит. Ол курдук орто сүһүөх саастаах оҕолорго Протодьяконова Даяна үһүс миэстэ буолла. Алтыс кылаас үөрэнээччитэ Алаҕар нэһилиэгиттэн. Иккис миэстэни ылар Романова Оля, ахсыс кылаас үөрэнээччитэ, Чурапчы улуустааҕы гимназията. Уонна бастакы миэстэҕэ тиксэр Сорокоумова Снежана. Кини кытаанахтан кытынна. Уонна триону, трио быһыытынан кыттыбыт Ефремова Вероника, Вензель уонна Платонова Света Болтоҥо нэһилиэгиттэн бастакы миэстэ буоллулар. Дьэ билигин көрөбүт Снежана Сорокоумова толоруутугар ырыаны. Күндү доҕоттор, салгыы баран иһэбит. Ол курдук Кыайыы, Кыайыы күнэ оскуола орто сүһүөх саастаах оҕолорун икки ардыларыгар уус-уран ааҕыы конкурсун кыайыылаахтара. Күннэй Смирникова, сэттис кылаас үөрэнээччитэ. Наталья Иванова Ньургуһуннар хоһоонун ааҕан Красильников аатынан Мугудай орто оскуолатыттан кытынна уонна үһүс миэстэни ылла. Салгыы үһүс миэстэҕэ тигистэ Сергеева Люба «Охсуһууга уордаах буол» диэн поп Леонид Попов хоһоонунан Хадаартан кыттан тигистэ. Иккис миэстэ буолла Петрова Даша Болтоҥоттон уонна бастакы миэстэни ылар Толстоухова Муся Хоптоҕо орто оскуолатыттан. Дьэ, кини уус-уран ааҕыытын истиэҕиҥ. Михаил Исаковский. Враги сожгли родную хату. Враги сожгли родную хату, Сгубили всю его семью. Куда ж теперь идти солдату? Кому нести печаль свою? Пошел солдат в глубоком горе На перекресток двух дорог. Нашел солдат в широком поле Травой заросший бугорок. Стоит солдат и словно коми, Застряли в горле у него. Сказал солдат, встречай, Просковья, героя, мужа своего! Готов для гостей угощение, Накрой в избе широкий стол. Свой день, свой праздник возвращения К тебе я праздновать пришел. Никто солдату не ответил, Никто его не повстречал. И только теплый летний ветер Траву могильную качал. Вздохнул солдат, ремень поправил, Раскрыл мешок походный свой, Бутылку горькую поставил На серый камень гробовой. Не осуждай меня, Просковья, Что я пришел к тебе такой. Хотел я выпить за здоровье, А должен пить за упокой. Сойдутся вновь друзья-подружки, Но не сойтись вовеки нам. И пил солдат из медной кружки Вино с печалью пополам. И пил солдат, слуга народа, И с болью в сердце говорил, Я шел к тебе четыре года, Я три державы покорил. Хмелел солдат, слеза катилась, Слеза несбывшихся надежд, И на груди его светилась Медаль за город Будапешт. Салгыы биһиги улууспут ыччата бу күрэххэ эмиэ активнайдык кытынна. Онон дьэ ыччат икки ардытыгар уус-уран ааҕыы конкурсун кыайыылаахтарын билэр чааспыт тиийэн тиксэн кэллэ. Үһүс миэстэҕэ тигистэ Шеломова Сардана Алаҕар нэһилиэгиттэн. Иккис миэстэни ылла Дичковская Сардана Хадаартан уонна бастакы миэстэҕэ таҕыста Петр Дьяконов Болтоҥоттон. Билигин Петр Дьяконов ааҕыытын истиэҕиҥ. Таҥалай тигиилээх туостууйас. Ленаны таҥнары устан сыый, таптаабыт дойдуттан туруу ас, эн искэр бараннар бырастыы. Сүүрүккэ сүктэрэн лэглээрэ, сүүһүнэн көстөрү чиэрэстии, биир да чаас тохтоомо элээрэ, мин билэр биэрэкпэр устан тиий. Дойдугар устан тиий уонна эт, эн иччиҥ фроҥҥа барбытын. Лэппиэскэ, арыы да, балык, эт, эн искин киэптээбэт буолбутун. Аны күн тахсыыта хотуурдаах, эн иччин хочоҕо киирбэтин, атырдьах кыраабыл тутуурдаах. Ол ахсын эйигин сүппэтим. Бырастыы туостуйас, бырастыы. Мин бигэ илдьиппин умнумар, дойдугар эн бастаан устан тиий, элбэх диэн кэһиитэ уурдаран. Дьэ, ситигирдик туос тууйас диэн, оттон биһиги сахабыт норуотун сэриигэ биир саамай улахан өйдөбүнньүгүн туһунан хоһоону бака бары өссө даҕаны өр да өр көлүөнэ буолан ааҕа туруохпут буоллаҕа. Салгыы баран иһэбит. Өйдөө уонна ылла ыччат икки ардытыгар вокальнай конкурс кыайыылаахтара буоллулар. Үһүс миэстэни ылар Айталина Федорова Хадар нэһилиэгиттэн. Иккис миэстэҕэ тигистэ Радислав Атаков Хоптоҕоттон. Уонна бастакы миэстэни ылла Мичилия Абутова Алаҕар нэһилиэгиттэн. Мичилия ырыатын истиэҕиҥ. Уонна Михаил Максимов тылларыгар, Ежи Петербургской музыкатыгар «Синий платочек» толорор Мичилия Абутова. Помню, как памятный вечер падал платочек с плеч, как провожала и обещала синий платочек сберечь. И пусть со мной не сегодня, любимой родной, зная, с любовью ты изголовью прячешь платок дорогой. Письма твои получая, слышу я голос живой, и между строчек синий платочек снова встает предо мной. И часто в бой провожает меня бликой. Чувствую рядом с любящим взглядом, ты постоянно со мной. Сколько заветных платочков носим Шинель с собой. Нежные речи, девичьи плечи, помним в суете боевой. За них, родных, желанных, любимых таких, строчит пулеметчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. За них, родных, желанных, любимых, таких строчит пулеметчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. Строчит пулеметчик за синий платочек, что был на плечах дорогих. Дьэ, итигирдик олус сэргэх ырыаны истэн көрөн аастыбыт. Салгыы 35-тэн үөһэ саастаахтар саастаахтарга Кыайыы-кыайыы күнэ диэн уус-уранааҕы конкурсун кыайыылаахтарын биллэрэбит. Ол курдук, үс бириистээх миэстэҕэ тигистилэр Анна Ноговицына Мугудайтан үһүс миэстэни ылла. Галина Бандерова Хадаартан иккис миэстэ буолла. Уонна бастакы миэстэни ылла Александр Бушуев Болтоҥоттон. Эҕэрдэлээн кэбиһиэҕиҥ биһиги уран тылбыт уустарын. Салгыы «Помни и пой» 35-тэн үөһэ саастаахтар икки ардыларыгар вокальнай конкурс кыайыылаахтара дьэкимнээх буолбуттарын билэр түгэммит тиийэн тиксэн кэллэ. Ол курдук Биирдиилээн толорооччуларга үһүс миэстэни ылар Мария Баина Болтоҥоттон. Иккис миэстэҕэ тиксэр Сардана Макарова Чакыртан уонна бастакы миэстэни ылар Валерий Корякин Хоптоҕо нэһилиэгиттэн. Салгыы бөлөҕүнэн толорооччуларга иккис миэстэҕэ тигистилэр Чуораайы ансаамбыл Болтоҥо нэһилиэгиттэн. Бастакы миэстэни ыллылар Кэскил уһуйаан коллективын бөлөҕө Чурапчыттан уонна бастакы миэстэҕэ таҕыстылар Сардана, Арианна Спиридоновалар Болтоҥоттон. Дьэ, ырыа куттаах биһиги Чурапчыбыт улууһун нэһилиэктэрин олохтоохторун итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна билигин Валерий Корякин толоруутугар ырыата истиэҕиҥ. Бэстэх үрдүк мырана, дьиктиэн куруусталана, атыытын уйуна, сугунур бэс тыата, опасный эргиллэ, төбөтүн уорга төннүй, Амма Таатта Чурапчы Мэҥэ Бороҕон сирэ сэриигэ атара аймана таалыта тимир бырастыы Господь вас Тимир көлүөнэ Аналар көстөлөр Эргиллэн Тайдарбын санатан Туостуйаста Харахпар көстөлөр Эргиллэн кэлбэтэ Тайдарбын санатан Туостуйаста Тайдарбын санатан Туостуйаста Туостуйаста Биһиги Чурапчыбыт улууһун көмүс куолаһа Валерий Корякин бу ырыа күрэҕэр бастакы миэстэни дьэ кырдьык ылыан ылла. Кинини итиитик истиҥник эҕэрдэлээн кэбиһиэҕиҥ. Сэрии көстүүтэ диэн биллэр-көстөр хартыыналары хаартыскаҕа түһэрэн хатылааһын күрэҕэ олус сонуннук, дьүүллүүр сүбэ болҕомтотун тардан ыытылынна. Кыайыылаахтар талан ылбыт хартыыналарын ымпыгын-чымпыгын бэрт бэргэнник таба көрөн хатылааннар, фоҥҥа оччотооҕу малы-салы булууга сирийэн үлэлэһэннэр бастыҥ буолалларын биллэрдилэр. Дьэ, билигин кимнээх бириистээх миэстэҕэ тиксибиттэрин билиэхпит. Ол курдук, оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго Үһүс миэстэҕэ тигистилэр Коркина Иоханна уонна Новгородов Никита. Иккиэн алта саастаахтар уонна Түөйэ сириттэн-уотуттан кытыннылар. Эмиэ үһүс миэстэни ылар Егоров Владик үс саастаах Кэскил уһуйаан иитиллээччитэ Чурапчы нэһилиэгиттэн. Иккис миэстэҕэ тиксэр эмиэ Түөйэттэн Иоханна Коркина. Уонна бастакы миэстэни ылар Никитин Тимур, түөрт саастаах. Бастакы миэстэ буолла снайпер Кульбертинов дьэ фашист халабырдьытын сууһараары кыҥаан олорор хартыынатынан. Бастакыттан бэһис кылааска дылы үөрэнээччилэр ортолоругар бириистээх миэстэҕэ тигистилэр. Үһүс миэстэ буолла Местникова Вика төрдүс кылаас Болтоҥо оскуолатыттан Хадар оскуолатын үөрэнээччилэрэ Күүтүүлээх сурук диэн хартыынаны көрдөрөннөр эмиэ үһүс миэстэ буоллулар. Иккис миэстэҕэ тигистилэр Алаҕартан Баишева Ильяна бастакы кылаас үөрэнээччитэ, Крылов Саян бэһис кылаас үөрэнээччитэ бу Болтоҥо оскуолатын оҕото. Уонна бастакы миэстэлээхтэри ааттыыр буоллахха, Хадар оскуолатын үөрэнээччилэрэ эргиллэн кэлиэхпит биһиги диэн үлэлэринэн уонна Сылаҥтан Макарова Шура. Дьэ оҕолоро эҕэрдэлээн кэбиһиэҕиҥ. Салгыы алтыс кылаастан уон биирис кылааска дылы үөрэнээччилэргэ кыайыылаахтарбыт маннык буоллулар. Крылова Арианна, Ефремова Сардана, Вензель Вероника уонна Антонова Альбина сэттис кылаас кыргыттара Болтоҥо оскуолатыттан үһүс миэстэ буоллулар. Иккис миэстэ эмиэ Болтоҥоттон Ефремова Сандара уонна Антонова Альбина. Уонна бастакы миэстэни ыһылла Хадаартан Артемьев Дьулустан сэттис кылаас үөрэнээччитэ. Ыччат ортотугар үһүс миэстэҕэ тигистэ Болтоҥо нэһилиэгиттэн Адамова Светлана уонна Иванова Мария. Иккис миэстэ буолла «Жди меня» диэн Вячеслав Шумилев хартыынатын тыыннааҕымсытан көрдөрбүт дьыаппараттан Елена Тотонова. Уонна бастакы миэстэ буолла «Фашизм – злейший враг женщин» диэн плакатнай хартыынаны көрдөрөн Кытаанах нэһилиэгиттэн Агафья Барашкова. Улахан дьоннорго үһүс миэстэҕэ Хадаартан Сидоров Еремей Иванович тахсар, иккис миэстэ буолар Галыгин Василий оҕолорунаан Болтоҥо нэһилиэгиттэн уонна бастакы бириистээх миэстэни ылла Чыаппараттан Василий Лыткин уонна Иннокентий Ермолаев. Дьэ, биһиги активнай позициялаах бу хаартыска түһэрэллэрин сөбүлүүр уонна историяны сыныйан үөрэтэр дьоммутун сэргэбитин итиитик истиҥник бу дьоһун кыайыгытынан эҕэрдэлиибит. Билигин бу ожившая картина войны сэрии көстүүтэ диэн бу биллэр көстөр хартыыналары хаартыска түһэрэн үйэтитии түгэннэриттэн таҥыллыбыт ролигы көрөргүтүгэр ыҥырабыт. День Победы, как он был от нас далек, Как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, Этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Дни и ночи у мартеновских печей Не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, Этот день мы приближали, как могли, Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с Победы! Дьэ, күндү доҕоттор, ити курдук айылгы норуот айымньытын дьиэтэ ыытар араас бэйэлээх күрэхтэригэр, фестивалларыгар куруутун актыыбынайдык кыттар биһиги көрөөччүлэрбитин, биһиги үлэбитин-хамнаспытын сэҥээрээччилэри бука барыгытын бу күрэххэ кыттан кыайыылаах буолбуккутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна манан Улуу Кыайыы 76 сылыгар аналлаах Кыайыы, Кыайыы күнэ куйаар ситиминэн улуустааҕы фестиваль түмүгүн биллэрэр биэриибитин түмүктүүбүт. Барыгытыгар чаҕылхай күннээх ыраас халлааны, эйэлээх олоҕу, норуот историятын умнуллубат өйдөбүнньүгэ Кыайыы күнэ киһи аймах баарын тухары ытык күнүнэн ааҕыллан, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ кэпсээн буолан салҕана турдун, Кыайыыны уһансыбыт биир дойдулаахтарбыт албан ааттара үйэттэн үйэҕэ үтүө өйдөбүл буолан ахтылла турдун. Өссө төгүл өрөгөйдөөх Кыайыы 76 күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, көрсүөххэ диэри!